Beliau katakan, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, andai seorang yujaru ala wajhi min yaumi wulida ila yaumi yamut harikan fi mardatillah, andai orang itu habis waktunya semenjak ia terlahir, semenjak ia baligh sehingga ia meninggal dunia, hariman fi mardatillah, hidupnya nyuwun sewu mencep full, tidak ada maksiatnya, semuanya ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Andai waktunya habis, seluruh waktunya untuk taat kepada Allah, tiada tersisa walau sekejap pun untuk selainnya. Kata Rasulullah SAW, la haqqarahu yaumal qiyamah, pasti dia akan rendahkan amal tersebut, tak anggap amal tersebut di hari kiamat. Lalu dikatakan di sini, fa wa ala hada, berdasarkan menika, fala yang bagi ora sepatute lil abdi kang ngene kawula ayu fariqa ta'ata rabbi, misai taat dumateng Allah, pensiun taat dumateng Allah, leren saking taat dumateng Allah. Kados jaman nem-neman kula rumiyin enak istilah biren. Napa niku biren? Kok podo barabi leren, tidak ada istilah begitu. Nah, barabi tidak ada. Demikian. Jadi kita ulang lagi. Wa ala hadza, berdasarkan menika, apa itu? Pernyataan Kanjeng Nabi. Walaupun awake dhewe nggone taat niku pol-poling pol. Nggone ibadah gaduk dukeng duk. Wektune entek ndak enek kejaba sedaya nggo ibadah. Ora enek nggih poya-poya, ora enek kok nggih gedabrus, ora enek gunane, ndak ada. Waktunya benar-benar produktif untuk Allah, karena Allah, ibadah kepada Allah. Nanti di akhirat dia anggap gak ada nilainya ibadah, karena hak Allah Ta'ala lebih dari itu. Demikian. Fala yang bagi mongko ndak sepatute ayu fariqa, misai alias prai tur pensiun kawula fi taati rabbih, dalam melaksanakan ketaatan dumateng Allah. Au utawa yuqassira, ngurangi fi syukrihi, dalam syukure dumateng Allah. Aku ibadah wis turah. Lek ngono saiki ya ora usahnya, ora usah nemen-nemen ndak apa-apa. Aku biasa salat ning Masjidil Haram. Salatnya Masjidil Haram iki ganjare terus 100.000. Lek ngono umur 80 tahun ya cik turah lah ganjaranku. La ilaha illallah. Makaten ndak boleh itu. Mustasyiran mergo rumangsa minhu saking piyambake amnan, rumangsa aman. 5 sebab menapa yara ingkang dheweke wis tingali min ni'amillah, saking nikmatipun Allah, as-sabighati, ingkang luber sampurna alai ngatasé piyambake. Biasane wong niku lali lek nikmate cukup. Sehingga ujian wong niku diuji melarat, kere alias randuwe niku insyaallah jek akeh sing lulus. Ning jarang sanget sing diuji longgar, turah belawa, bandane nyampar nyandung mergo resek. Niku iso sabar. Iso syukur. Iso netepi hakipun Allah Ta'ala yang dalam bandane.
Mekaten. Wa muqaddiran lan dheweke rumangsa annahu satemene Allah iku radin musrido minhu saking piyambake bil yasiri kelawan sing titik. Eleh aku ngene tok bandaku akeh. Aku ngene tok awakku waras, wiris seger kuwarasan. Berarti Allah Taala wis rido karo ngene iki. Ya sesuk rada dilongi, ora patek nemen-nemen lek ibadah ditambah lek nyambut. Jangan begitu. Ya, allati ingkang yuwafihi min nafsi sing dilakoni. Fa inna Allah monggo sak temene Allah iku yaqulu sampun dawuh sapa Allah Taala. Afa aminu makarallah. Afa aminu amono ta padha rumangsa aman makrallahi ing makare Allah. Ing ujian saking Allah. Fala mongko ora ana ya amanu sing pareng rumangsa aman makrallahi saking makare Allah illal qaumul khasirun kejaba wong sing rugi. Tidak ada orang yang merasa aman dari makar Allah. Tidak ada orang yang merasa aman dari azab Allah kecuali orang yang rugi. Ya. Nah, walidha karena iku kala dawuh sapa Zunnun rahimahullah. Dawuhipun iklam ngertenono annalladzi ahaja alhayaa sak temene sing ngobahne alhayaa ing rasa isin minallahi saking Allah Taala iku ma'rifatuhum lek menungso niku wis mengenal bi ihsanillahi ilaihi marang kesanen pun Allah Taala dumateng piyambake. Wong nu lek iso nyadari lobere nikmat Allah, kemurahan yang Allah berikan, rahmat yang Allah limpahkan, itulah yang akan membuat ia malu kepada Allah, malu untuk berbuat maksiat. Lu, aku harus maksiat marang Allah, padahal Allah nyukupi sekabiane marang aku. Nah, ya demikian. Wa ilmuhum lan pengertian mereka bitadzi ma iftaradallahu alaih ing dalam dae menyia-siakan maftaradallahu alaih ingkang Allah Taala fardhu akan dumateng piyambake min syukrihi saking syukur dumateng Allah. Ya, apabila hamba mengenali kebaikan yang Allah berikan kepadanya, ya, lalu ia mengenali betapa kurangnya ia dalam melaksanakan syukur kepada Allah, itulah yang membuat hamba bisa malu ketika mereka berbuat maksiat. Itulah yang membuat mereka bisa tidak merasa aman dari azab Allah Ta'ala dan ancamannya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Walaysa lan ora ana li syukrihi ing dalam syukur awake dhewe dumateng Allah iku nihayatun enteke. Dadi ora nek kok istilah aku syukur turah kan. Belum. Sampean syukur sak syukure nggonmu syukurmu jek kurang. Mulane dipun dawuhaken ing mriki oleh salan ora ana li syukri syukur awake dhewe dumateng Allah iku nihayatun entek. Kama sebagaimana laisa ora ana li azamatihi kangge keagunganipun Allah Taala nihayatun entek. Ora nontek keagungane Allah, ora nontek kesainanipun Allah Taala, mula bukane ora ana enteke syukur awake dumateng Allah. Bahkan nyuwun sewu, nggone awake dhewe iso syukur dumateng Allah, syukur awake dhewe niki butuhne syukur. Lho, pripun Ustaz?
Sebab jenengan niku mboten saged syukur dumateng Allah kejawi menawi Allah taala paring taufik dumateng awake dhewe iso bersyukur dumateng Allah. Dados ing dalam kita syukur dumateng Allah ndak lepas dari anugerah Allah, taufik Allah, nikmat Allah hingga kita menjadi hamba yang bersyukur. Bab lem Allah taala mboten dadekne awake dhewe dadi hamba sing bersyukur. Bahaya blakrak niku lah awake dhewe. Nggih. Kita ulang malih. Kesyukuran kita dumateng Allah taala niku ora ana enteke sebab walaupun awake dhewe syukur sakniki, syukure awake dhewe niku merupakan nikmate Allah. Bab lek Allah taala mboten paring taufik awake dhewe iso bersyukur, ora mungkin kowe iso bersyukur. Nggih. Nah. Wallahu taala alam. Sehingga nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalam netepi ibadah dumateng Allah dalam rangka syukur dumateng Allah. Ya. Nah. Walidzalika krana iku fa innahu monggo sak temene layak si Allah ora mungkin berbuat maksiat marang Allah. Illa kejaba man wong sing lam yuqaddir Allah, wong sing ora iso ndelehne Allah, ora iso ngegongne Allah haqqa qadrihi kanthi pengagungan sing sak benere. Lambene muni Allahu Akbar, muni subhanallah, muni alhamdulillah ning jeroane kropos sainggane berbuat maksiat. Walillah. Ya, ada pun orang yang benar-benar mengagungkan Allah, memuliakannya, ya, pastinya ia tidak akan berbuat maksiat. Ya, kama qala subhanahu kados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Az-Zumar ayat nomor 27. Dawuhipun Allah, wa ma qadarullaha haqqa qadrih, tidaklah mereka mengagungkan Allah haqqa qadri kanthi sak bener-beneri pengagungan dumateng Allah. Tidaklah mereka mengagungkan Allah dengan sebenar-benarnya. Karena bila mereka mengagungkan Allah taala dengan sebenar-benarnya, pasti mereka tidak akan mengada-adakan agama yang mereka ada-adakan. Pasti mereka tidak akan mengambil sekutu bagi Allah taala. Ya. Bukankah orang-orang musyrik kala mereka beribadah kepada patung-patung dan berhala yang mereka ibadahi, yang mereka mendekatkan diri kepadanya, pun itu semua katanya dalam rangka untuk mengagungkan Allah. Sebagian dari mereka katakan adalah kita ini banyak salahnya, adalah kita ini berlumuran dosa, maka tidak pantas apabila kita meminta kepada Allah, maka tidak pantas apabila kita mendekat kepadanya. Maka kita perlu mereka-mereka yang didekatkan oleh Allah, maka kita perlu mereka-mereka orang-orang saleh yang menghantarkan kita kepada Allah Ta'ala. Kita sajaane sawangane bener api negune Allah. Kami ahli maksiat, kami ahli pendosa, tidak pantas masuk kepada gerbang Allah, maka perlu melalui perantara-perantara. Ya, mereka seakan-akan mengagungkan Allah, tapi sejatinya mereka mendiskreditkan Allah, merendahkan Allah, menyamakan Allah Ta'ala dengan seorang presiden yang tidak mengetahui apa kecuali melalui aparat-aparatnya, menyamakan makhluk yang mereka tidak mendengar, orang yang kejauhan, yang tidak melihat, orang yang tersembunyi, sementara Allah, ingat, Allah itu maha mendengar. Apa maknanya Allah maha mendengar? Allah Ta'ala untuk mendengarkan doa hamba, pinta mereka, tak perlu adanya yang memperdengarkannya.
Allah Ta'ala itu maha melihat. Apa makna Allah maha melihat? Untuk mengetahui hajat dan kebutuhan hamba, tak perlu adanya yang memperlihatkan kepadanya. Wa ma qadarullaha haqqa qadri. Orang-orang musyrikin dahulu juga ketika mereka tawaf di Baitullah dalam keadaan nyuwun sewu teu lanjang. Tidaklah itu semuanya kecuali inginnya, maunya memuliakan Allah. Katanya Allah Ta'ala zat yang maha baik, tidak akan menerima dari hambanya kecuali yang baik. Pakaian yang mereka kenakan, harta yang mereka pakai untuk datang ke Baitullah sangat minim yang halal, sehingga karenanya pakaian mereka tanggalkan. Kenapa? Allah Ta'ala yang maha bagus, gak menerima kecuali yang bagus. Baru kalau mereka mendapatkan pemberian dari ahli Makkah, pakaian yang jelas-jelas halal, ora lek nyolong, ora lek ngapusi, ora lek renten, ora lek mergo nyun sewu hasil bekengge, baru mereka pakai. Tujuannya mengagungkan Allah, tapi mengada-adakan syariat. Hingga Allah Ta'ala turunkan ayatnya, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Masjid perlu diagungkan dan dimuliakan. Tak seperti sampean pengagungan masjid adalah dengan menanggalkan baju, karena baju tendensinya adalah hasil dari yang haram. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyapa hambanya, pelaku dosa, pendosa, menyapa mereka, memberikan arahan kepada mereka. Apa arahannya? Apakah suruh mencari wasilah-wasilah? Apakah suruh datang kepada kubur-kubur dan orang-orang yang saleh? Tidak. Perhatikan. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirud dzunuba jami'a. Ini bagi pendosa. Katakanlah, wahai hambaku, dipanggil, disandarkan kepada dirinya, hambaku, walaupun mereka tunduk patuh pada aturan setan. Semua maksiat kan tunduk patuh pada aturan setan, tak? Kalau tunduk patuh pada aturan Allah, nggak mungkin berbuat maksiat. Tidaklah seorang berbuat maksiat kecuali mengikuti setan. Innama ya'murukum bisyu'i wal fakhsya. Setan mengajar kalian kepada kejelekan dan fahisha. Innama ya'murukum bisyu'i wal fakhsya. Begitu dan seterusnya. Namun bersama itu Allah memanggil mereka dan menyandarkan badan dirinya dengan firman-Nya, ya ibadi, kaulah ingsun. Lalu ketika menyebutkan tentang dosa yang mereka lakukan, Allah Ta'ala tak sebutkan fujaran, kufaran, usatan, ahli nar, enggak. Tapi Allah sebutkan asrafu ala anfusihim. Bahasanya halus. Asrafu ala anfusihim. Apa maknanya? Melampaui batas atas dirinya. Dipanggilnya dengan ya ibadi, wahai hambaku. Padahal mereka mengikuti syaitan. Dipanggil dengan firman-Nya alladzina asrafu ala anfusihim. Padahal nyuwun sewu multimo ya dilakoni. Tapi tidak disebut maling, tidak disebut begenggek, tidak sebut pelacur, tidak sebut pencuri. Karena itu panggilan-panggilan laknat. Dipanggil dengan sebutan apa? Alladzina asrafu ala anfusihim, yang melampaui batas pada dirinya. Batas hamba taat, lebih dari taat, maksiat nggak boleh. Allah firmankan selanjutnya, perhatikan, la taqnatu mir rahmatillah. Sampai aja putus asa saking rahmati Allah. Ketiga,
Lalu perhatikan ayat itu ditutup dengan firman-Nya, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Indah di ayat ini. Allah tuh mengampuni seluruh dosa. 4 poin. Dipanggil dengan ya ibadi. Poin kedua, dipanggil dengan asrafu ala anfusihim, tidak dipanggil maling, perampok, pembunuh, kopleriun. Ya. Kemudian yang ketiga apa? La taqnatu mir rahmatillah. Kalian jangan putus asa dong dari rahmat Allah. Lalu ditutup dengan firman-Nya, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Ini bagi pelaku dosa. Bukan geraya-geraya golek memberi syafaat. Menghadaplah kepada Allah, kembalilah kepadanya, bertobat. Ya, jangan seperti bisikan syaitan. Kamu banyak dosa, pintu Allah Ta'ala enggak untukmu. Siapa bilang pintu Allah bukan untuk kita? Ayat ini Allah membuka. Bahkan tentang orang yang terjerumus ke dalam kekufuran. Kekufuran itu pol-poling dosa nggih. Ora nek dosa sing luwih pol, gaduk kejaba kekufuran dan kesyirikan. Wah, semono Allah Ta'ala ndawaken. Jenengan perhatiin dawuh Allah. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Qul dawuhna Nabi Muhammad lil ladzina kafaru kang wong sing padha kafir. Napa sing kudu didhawuhi? Iyantahu, lek mereka mandek jegrek diremasek ditambah henry makrek. Namanya intiha, berhenti. Qul lil ladzina kafaru dawuhna Nabi Muhammad lil ladzina kafaru kang wong sing padha kafir. Wong kafir lho nggih. Sing jenenge kekufuran iku dosa sing paling gede. Nyolong. Cilik, oleh ngono nyolong ae. Wong syariat tok ngongkon nyolong. Lho enek di sana jamaah setelah baiat nyolong ra apa-apa, pokoke nyolong duduk ndakane jamaah. Bahkan lek nyolongi ra konangan ngono jenenge budi luhur. Lek nyolong kok konangan jenenge budi sing rumangsa kenekan ya bene. Lha ngono arepe swarga dhewe, mulang nyang jamaah dikongkon maling. Niki kula oleh ilmu manggul saking mara sepah kula, saking pendiri langsung, ora saking sapa-sapa. Nggih, bab mara sepah niku nggih rada cedhek kali pendirine. Lek ora gelem padha taat nyang amir, swarga dinggeni amir karo keluargane. Kira-kira swarga apa kuwi kira-kira? Swarga apa? Kok jarene arep dinggoni amir karo keluarga? Lho, Allah Ta'ala niku sampean rungokne dawuh Allah Ta'ala wonten surat Ali Imran. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Wasari ulan berlomba, ojo tentenan. Leh, Pak Ijo orang budal yang masjid, aku keri ae. Niki jenenge tentenan. Niki jenenge wong edion, dikongkon balapan ngenteni sing neng buri. Lek tukang bis ngono rada parkir neng mengendi terminal Samben golek penumpang. Jadi mandek enek manfaate. Maju neng Karanggates kemeng yo urung liwat lho. Nontong neng kono ya panggajian. Lah nyapa ngenteni beke penumpang. Ngenteni enek manfaate. Ning sampean niku dikongkon balapan kok ngenteni mburimu. Niku enek manfaate mboten? Wasari ulan bersegera berlomba balapano.
ila maghfirati min rabbikum marang ampunan saking Allah, wa jannatin lan swarga arduha sing jembare swarga ombone as-samawati wal ard, langit lan bumi niku ombone dawane ya napa iddat lil muttaqin sing disiap sediaken kangge wong sing takwa, ora kok kangge amir karo keluarga. Sing tak khawatiri swarga sing amir ngejak kepadanya adalah bukan surga yang Allah Ta'ala sebutkan di surat Ali Imran. Sebab surga yang Allah Ta'ala siap sediakan itu adalah untuk ahli takwa. Nggih, dene-dene nek sing krasa ya alhamdulillah. Sebab wong niku lek ra duwe rasa niku jelas-jelas positif. Nggih ta? Ora krasa asin, ora krasa pedes. Enek tanggane ngentut ya ora mambu. Digawani minyak wangi sak jibur ya ora mambu, berarti positif corona. Aneh memang. Wong lanang dikongkon positif. Baru tahu krungu awake dhewe niku wong lanang positif. Sing positif itu biasanya wong wedok nggih. Terus tasik kelingan kok. Ngenteni anak pertama, Dik, alhamdulillah kita positif, Dik. Nek jempalian jadi. Kita teruskan. Jadi inilah bahwa siapapun yang terjerumus ke dalam maksiat kepada Allah, mulai dari maksiat yang terkecil sampai maksiat terbesarnya yaitu syirik, hakikatnya mereka tidak mengagungkan Allah Ta'ala sebagaimana mestinya. Karena mereka benar-benar mengagungkan Allah Ta'ala sebagaimana mestinya, pengagungan itu membawa mereka kepada ketundukan yang sempurna, penghambaan yang sempurna, kesyukuran yang sempurna, rumangsa kurang sing sempurna, sehingga tidak mungkin mereka berbuat maksiat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala hiasi hidup kita dengan rasa takut kepada Allah Ta'ala yang sempurna, sebab pengetahuan kita tentang keagungan yang sempurna, sehingga Allah Ta'ala jauhkan dari kita dan maksiatnya. Amin. Kita terusakan. Wal ardu lan sementara bumi jami'an sekabehane qabdatuhu dipun gegem dening Allah Ta'ala yaumal kiamati wonten ing dina kiamat. Wassamawati lan biro-biro langit iku matwiyatun kagulung biyaminihi kanthi asta tengenipun Allah. Inilah keagungan Allah. Inilah keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu dikatakan di sini, mungkinkah seorang hamba bila telah menyadari akan keagungannya dan keluasan kemampuannya untuk berbuat maksiat kepadanya, setelah ia sadari semua kebaikan adalah anugerah nikmat darinya. Lalu dikatakan di sini wal jahlu biqadarillah, lan ketidaktahuan hamba. Lek dilokne goblok sanuke nesu, ya ta? Kita terjemahkan ketidaktahuan hamba. Halus ta? Padahal antara ketidaktahuan dan goblok niku napa bedane? Hah? Kita ulang malih. Wal jahlu lan ketidaktahuan hamba biqadarillah kelawan keagunganipun Allah. Huwa utawi ketidaktahuan hamba tentang keagungan Allah iku rasul jahalah, intine kebodohan. Wong nyuwun sewu walaupun iso gawe pesawat, wong nyuwun sewu walaupun iso gawe perahu niku napa to? Wong niku nyuwun sewu walaupun iso gawe odhok-odhok. Wong niku nyuwun sewu walaupun iso gawe punten, iso gawe rujak, iso gawe apa sing digawe. Ning piyambake kok enggak ngerteni keagungane Allah. Wong nikulah wong sing walaupun mergo pintere ing dalam dunia ilmu pengetahuan dan teknologi sains, ning ndak ngerti keagungannya Allah, walaupun ia sudah mendapatkan Nobel penghargaan,
berupa profesor, maka tidaklah dia kecuali orang yang bodoh. Siapa orang yang bodoh? Orang yang tidak tahu keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggih, mekaten. Wa huwa lan ketidaktahuan hamba dengan keagungan Allah alias kebodohannya tentang keagungan Allah iku sebab juratil abdi lancange kawula ala maharimi rabbi ing atase keharaman-keharamane Allah. Anane tiang niku iso lancang dateng Allah mergo ndak ngerti keagungane Allah. Walaupun nyun sewu lambene sampai dawir mergo zikir subhanallah, mripate melilik sampai ganti zikir Allahu akbar. Ndak enek gunane ngono kuwi kabeh lek ndak ngerteni keagungane Allah. Nggih, lan sampun kita waos dawuhipun sebagian saking pendahulu kita bilih zikir niku kabagi menjadi dados kalih. Dawuhipun Ibnu Qayyim faqaulu rahimahullah pamanana nggih. Nah, Maimun bin Mahran panjenengan dawuh zikir itu terbagi menjadi dua. Zikir dengan lisan kuwi apik ning nyuwun sewu sejatine zikir yaiku wae zikir ing yen to eling sapa kawula ing Allah taala ari kalane arep berbuat maksiat sainggane dheweke mandeg ndak sida berbuat maksiat. Niku lho zikir sing sejati. Zikir ganti manah sing muahaken pengagungan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita terusaken. Nah, wa huwa lan utawi dhewe iku sababu juratil abdi sebab kelancangane kawula nggih ala maharimi rabbih ngatasi keharamanipun Allah taala. Qala ta'ala Allah ta'ala ndawuhaken wonten ing surat Al-Haji ayat ingkang nomor 3 dosa. Surat Al-Haji ayat nomor 3 dosa. Dzalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbi. Dzalika kang mangkono iku mau wa man lan sapa yu'azzim sing ngagungne hurumatillah keagunganipun Allah, kemuliaanipun Allah, batas-batas keharamanipun Allah. Bahwa mongko utawi dheweke sing nglakoni niku ngegungaken keagunganipun Allah, batas-batas keharaman Allah iku khairul lahu luwih becik kangge dheweke inda rabbih ning karsane Allah. Jadi semua ketaatan adalah yang terbaik bagi hamba. Saya ulang lagi, semua ketaatan itulah yang terbaik bagi hamba. Wa qala ta'ala lana Allah ta'ala ukindawakan innamat taubatu 'ala Allahi lilladzina ya'maluna su'a bijahalah. Innama angin pestine taubatu sing diarani taubat sing katampa. Nggih. Nah, innamat taubatu 'ala Allah ing atase Allah lilladzina ya'maluna su' kangge wong sing agawe Allah bijahalatin mergo bodho. Nggih. Nah, lilladzina ya'maluna su'a bijahalah. Saya ingin bacakan tentang makna bijahalah. Ya, yang dengannya kita akan mengetahui tentang penafsiran ayat menika. Kita padosi surat napa niki? Surat napa? An-Nisa ayat ingkang 17 kedah. Ayat ingkang nomor 17. An-Nisa 17. Di surat An-Nisa ayat 17
innamat taubatu 'ala Allahi lilladina ya'maluna as-su'a bijahalatin. Nah, sebentar. Saya bacakan di sini perkataan penafsiran yang dituliskan oleh Al-Imam Al-Baghawi ketika beliau menafsirkan ayat bijahalatin. Al-Imam Al-Baghawi Asy-Syafi'i dalam tafsirnya tafsir Al-Baghawi. Qala Al-Baghawi qala Qatadah, berkata Qatadah Ibnu Di'amah Sadusi Al-Basri, ajma'a sampun berijma' sapa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, para sahabatipun Kanjeng Nabi. Napa sing disepakati? Ala anna kullaman asabihi Allah. Ala ing atase anna sak temene ma usia bihillah, menapa ingkang dipun maksiati dengannya Allah, fahuwa jahalatun, maka dia adalah kebodohan. Jadi sebab kenapa hamba berbuat maksiat adalah kebodohan, tidak ada yang lain. Fahuwa jahalatun, ya. Nah, amdan baik niku sengaja, karena am au utawa lam yakun ora sengaja. Semua dosa baik sengaja atau tidak awalnya adalah dari kebodohan. Ya, mekaten. Wa kullu man asa Allah, wa kullu lan saben-saben man wong sing asa Allah, bermaksiat dumateng Allah, fahuwa jahilun, maka dia bodoh. Dawuh sinten? Qatadah Ibnu Di'amah Sadusi, pendekar ahli tafsir. Ya, tidaklah Allah dimaksiati kecuali pembangkit maksiat namanya kebodohan. Sehingga siapapun yang berbuat maksiat maka dia adalah orang BODOH, walaupun levelnya prof. Ya. Nah, waqala Mujahid lan, sekarang sebagai contoh yang perapatan nggih, lampune merah biwar. Lah prof ini mergo kesusu balap mau, malah dikene disemprit karo Pak Polisi. Lek nyemprit Pak Polisi, Pak Profesor apa goblok kowe? Hah? Profesor loh. Hah? Hah? Terus kula nyuwun sewu niki. Umpama profesor itu dicekel dilane goblok ra trimo. Anda tidak tahu ya? Saya ini seorang prof. Prof itu tidak mungkin kok goblok jadi profesor. Oh, sampean kok profesor goblok. Kira-kira dalam pencelaan dan penghinaan kepadanya semakin menjadi. Jadi dalam masalah dunia saja, seorang yang melanggar sesuatu yang sudah diketahui pakemnya, diketahui apanya? Pakemnya, itu dinyatakan BODOH. Lalu bagaimana dengan masalah akhirat, masalah surga dan neraka, masalah pahala dan siksa? Maka mereka yang melanggar yang jelas-jelas maka pantas disebut BODOH, walaupun nyuwun sewu seorang prof, walaupun nyuwun sewu seorang prof. Wallahu ta'ala alam. Kita teruskan ya. Qala Mujahid, berkata Mujahid bin Jabir Al-Makki, minal ayati al-amdu, al-muradu minal ayah al-amd.
Yang dimaksudkan di dalam ayat adalah kesengajaan. Orang yang berbuat maksiat dengan kesengajaan, maka dia adalah orang bodoh, walaupun prof. Nah, qala al-Kalbi menafsirkan dari perkataan Imam Kalbi, lam yajhal annahu dzambun lakin jahila uqubatah. Ya, tidak ada seorang yang berbuat maksiat kecuali karena kebodohan. Apa makna kebodohan? Tidak harus bodoh tentang bahwa ini maksiat. Kadang orang nggak bodoh bahwa ini maksiat, tapi yang jelas dia adalah bodoh tentang efek maksiat. Karena ia apabila tahu tentang efek maksiat, nggak mungkin ia berbuat maksiat. Jadi bodoh itu bukan harus bodoh tentang dia maksiat. Kadang orang tahu, bahkan mengajar manusia dan melarang manusia berbuat maksiat, tapi ia tidak tahu bahayanya maksiat tersebut, sehingga ia berbuatnya, mengamalkannya. Ya, nah, wakilah dan dikatakan penafsiran yang lain, makna al-jahalah ikhtiyaruhum al-ladzah al-thaniyah ala al-ladzah al-baqiyah. Ya, menafsirkan ayat jahalah, kalimat jahalah. Ada yang menafsirkan makna jahalah apa tadi? Bodoh bahwa dia maksiat. Dua, bodoh tentang efek maksiat. Ya, demikian. Lalu dikatakan di sini ada penafsiran yang lain, ya, bodoh ikhtiarihim dengan dia memilih al-ladzah al-ajilah, al-ladzah al-faniyah, kelezatan yang bakal sirna, al-ladzah al-baqiyah, atas kelezatan dan kenikmatan yang abadi. Ini penafsiran tentang kalimat bijahalah. Ya. Lalu Allah Ta'ala katakan summa yatubuna min qaribin, kemudian mereka bertobat pada waktu dekat. Ingat, tobat yang diterima adalah tobat pada waktu yang dekat. Adapun tobatnya orang sing nyuwun sewu kose diterima apa ndak? Untuk tobatnya kose kok diterima dhisik ya ora mungkin tak. Ya, apa makna min qarib, tobat dalam waktu dekat? Kila dikatakan maknahu artosipun qabla an yuhita as-su'u bihasanatihi fayahbituha. Qabla, sebelum ayyuhita, meliputi as-su'u, kejelekan, bihasanatihi, dengan kebaikannya, fayuhbituha, sehingga akan menghilangkannya. Ya, jadi ini makna pertama, min qarib, saurunge taubat apa penyakit maksiatin dodro. Karena maaf, orang yang apabila sudah maksiate do endro, kira-kira mau bertobat apa enggak? Maksiat titik, tambah. Siapa yang bisa bertobat kira-kira? Sing dosane ngrembaka apa sing dosane jek didik? Sing jek didik. Bab lek wis kadung ngrembaka nyuwun sewu. Ibaratkan hati itu sudah terbungkus dengan noda-noda hitam, sehingga nasihat tidak akan mungkin tembus, sehingga tidak mungkin juga ia berbuat taubat. Ya, demikian. Wa qala as-Sudi wal Kalbi, penafsiran yang nomor kalih, penafsiran saking Al-Imam Sudi dan Al-Kalbi. Al-qarib, apa yang dimaksudkan al-qarib? Fi sihhatihi qabla maradi mautihi, bertobat ketika masih sehat, sebelum datangnya sakit yang membawa dia kepada kematian. Dadi mung niku jelarji waras,
sehat wal afiat, bertobat, taubatnya diterima. Ya. Nah, wa qala Ikrimah, dawuh sapa Ikrimah qoblal maut. Ikrimah muridnya Ibnu Abbas menafsirkan min qarib, sebelum mati. Wis to, kaya ngopo keadaanmu selagi kowe jek urip, tobatmu ditampa. Ya. Wa qala ad-Dhahhak, Dhahhak bin Makhlad dawahaken qabla muayanati malakil maut, sakderenge ningali malaikat juru pati. Bab lek wis ningali malaikat juru pati, nah sing bakal nyabut ing rae dheweke, maka ora bakal katampa taubate. Berdasarkan dawuhipun Kanjeng Nabi, innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yugharrir. Allah menika nampa ing taubate kawula malam selagine durung yugharrir, plekek-plekek. Gor-goro yugharriru gor-gorotan niku lek roh niku teng mriki teng krongkongan. Nek wis teka kono tobat mboten katampi. Nggih. Wallahu taala a'lam. Wallahu taala a'lam. Sebagian wonten ingkang dawuhaken maksudipun min qarib qabla an tatlu'a asy-syamsu min maghribiha, sadurunge mletheke srengenge teka arah kulon. Sebab srengenge niku lek mletheke wis teka arah kulon, berarti sudah berakhirlah kehidupan baginya dan bagi seluruh alam raya dan jagat semesta. Maka berawallah hari kiamat kubro, yang di sana hanya ada pembalasan dan tidak diterimanya lagi amal. Wallahu taala alam. Sehingga ini monggo selagi ini mataharinya masih dari timur tegaknya, bangkitnya, selagi kita masih merasakan enak, segar, nyaman dan sehat, mari kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita terusakan. Fa an Abil Aliyah, saking Abul Aliyah, ya, annahu sak temene panjenengane kana ana yuhadisu sampun paring crita. Nggih, crita niku napa to? Diweke mak crit sing penting rata. Nggih. Critanipun anna ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ning nyuwun sewu nggih, cerita tentang sahabat lan kesolehanipun para sahabat siji karo cerita-cerita liyane. Bercerita tentang para sahabat dan kearifan mereka dan kesolehan mereka adalah membawa tenangnya jiwa, membawa sempurnanya iman, begitu dan seterusnya. Adapun bercerita tentang manusia di dunia dan harta yang mereka punya, tidaklah kecuali akan mengeraskan hati, menimbulkan hasad, kebencian dan seterusnya. Ya. Ana ashab Rasulillah, sak temene para sahabatipun Kanjeng Nabi, kanu ana sapa para sahabatipun Kanjeng Nabi. Yaquluna padha ngucap, kullu dzambin saben-saben dosa asabahu abdun sing dilakoni dening kawula, fahuwa mongko dosa sing dilakoni dening kawula iku bijahalatin, ora ana liya kejaba merga gobloke. Goblok lek kuwi dosa, goblok efek jeleknya dosa, goblok abote sanggane ning ngarsane Allah. Ya. Goblok tentang keagunganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah perkataan siapa? Para sahabat, bahwa mereka sepakat tidak ada seorang pun berbuat dosa apapun kecuali karena kebodohan,
Kebodohan bahwa perbuatan itu dosa. Kebodohan tentang efek buruk dosa. Ya, kebodohan tentang keagungan Allah Ta'ala, zat yang ia maksiati. Kebodohan tentang luasnya anugerah, rahmat, nikmat Allah Ta'ala, sehingga ia balas semua itu dengan kemaksiatan. Ya, demikian. Wa kadzalika semonogo sahha sampun sahih an Qatadah saking Qatadah Ibnu Di'amah As-Sadusi Al-Basri, muridipun Ibnu Abbas. Wa dzakara lan panjenengan nyebutaken anna ashab Rasulillah, sak temene para sahabat Rasulullah iku ajma'u ala dzalik, sepakat atas itu. Apa yang disepakati? Bahwa semua dosa yang terjadi tidaklah sebabnya kecuali karena kebodohan. Kebodohan sebab semua dosa dan kesalahan tanpa kecuali. Ya, demikian. Dikatakan di sini. Wa hadalan utawi menika sedaya iku min fikih sahabah, sebagian saking kefakihanipun para sahabat. Ya, min fikih sahabah. Ya, wa hadza min fikih sahabah ridwanullah taala alaihim fi kitabillah, dalam memahami Al-Qur'an, wa min ma'rifatihim, lan saking pemahaman mereka binafsil insan, tentang hakikat manusia. Ya, hadza min fikih sahabah ridwanullah taala alaihim fi kitabillah. Ini menunjukkan kefakihan, kearifan para sahabat tentang Al-Qur'an dan pengetahuan para sahabat tentang hakikat jiwa manusia. Wa ma lan pengetahuan mereka tentang litauhidi kangge tauhid, min asarin saking efek balighin ingkang sempurna fi tazkiyatiha kanggo nyuceni jiwa. Bahwa tidak ada yang bisa membawa kepada kesucian jiwa kecuali ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin sempurna ketauhidan hamba, akan semakin sempurna juga kesucian jiwanya. Akan semakin sempurna juga ketaatannya dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, makaten hatta sehingga ni qala dawu sapa As-Sudi, Al-Imam As-Sudi, inda arikalane qaulillahi ta'ala, beberaken nerangaken jabaraken dawuhipun Allah taala, innamat taubatu 'ala Allahi lil ladzina ya'maluna as-su'a bijahalah. Ketika menerangkan ayat ini, Al-Imam As-Sudi, apa artinya ayat? Hanyalah taubat yang diterima di sisi Allah adalah taubat bagi orang yang melakukan dosa dan kejelekan dengan kebodohan. Al-Imam As-Sudi katakan, madama yaksi, selagi ini dheweke kok jik berbuat maksiat, fahuwa mongko utawi dheweke iku jahilun, berarti wong sing bodoh. Sinten wong sing bodoh? Wong sing berbuat maksiat walaupun levelnya ustaz, walaupun levelnya nyuwun sewu kiai hyun, walaupun nyuwun sewu levelnya tuan guru, walaupun nyuwun sewu levelnya gus. Yeah. Nah, maka semua orang yang berbuat maksiat, dawuhipun Al-Imam As-Sudi, dia adalah orang yang bodoh. Sehingga beliau katakan, pokok elek doyan maksiat berarti bodoh. Bodoh tentang keagungan Allah, bodoh tentang itu adalah maksiat, bodoh tentang efek buruk bodoh tentang kedekatan Allah Ta'ala kepadanya,
bodoh tentang limpahan nikmat Allah Ta'ala yang tak terhingga, bodoh tentang Allah Maha mendengar, bodoh tentang Allah Ta'ala Maha melihat. Bisakah seorang hamba berbuat maksiat di hadapan orang yang paling dia segani di kampungnya? Lalu kenapa ia berbuat maksiat di hadapan Allah yang Maha melihatnya, di hadapan Allah yang Maha mendengarnya? Kenapa ia jadikan Allah Ta'ala serendah-rendah saksi? Kenapa ia jadikan Allah Ta'ala serendah-rendah penglihat? Sehingga walaupun ia merasa dilihat oleh Allah, namun permaksiat itu masih juga dia gawe. Waliyadu billah. Qala Ibnu Taimiyah, dawuh sapa al-Imam Ahmad Ibnu Abdul Halim Abul Abbas An-Numairi Al-Harrani Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah taala. Wal maksud dawuhipun sudi, maksud dawuhipun sudi. Napa dawuh sudi? Madama yaksi fahuwa jahil. Nggih. Walane Allah Ta'ala dawuh nih, sing diarani ulama niku sinten to? Perlu dipun muningani nggih. Sing diarani ulama niku dudu ahli nglamak. Pripun? Dudu ahli nglamak. Sebab sing diarani ulama niku kados dawuhipun Allah Ta'ala, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Innama angin pestine yakhsya Allah, sing iso takut wedi marang Allah, min ibadihi saking kawulane iku al ulama, ya ulama. Dadi kok ora wedi marang Allah berarti dudu ulama, walaupun santrine ewu maewu. Nggih, dadi kok tetap berbuat maksiat dudu ulama, walaupun disebut Gus pengikuti ra karo-karuan. Ya, demikian. Bab napa dawuhipun sudi madama annahu ya'si fa huwa jahil. Dawuhipun Allah Ta'ala, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing diarani ulama wong sing wedi marang Allah. Wong sing wedi marang Allah ndak mungkin maksiat dumateng Allah. Berarti wong sing maksiat dateng Allah ora wedi dateng Allah. Lah ora wedi dateng Allah, ora pantes disebut ulama, apa maneh ngulama. Nah ini wong Jawa. Sing pantes disebut nglama. Napa niku nglama? Hah? Napa niku nglama? Kumawani, nantang. Wah, aja nglama karo aku to, Kang. Tak gibeng gini ya, itu jenenge ngelama ya. Kita terusakan. Nah, menjelaskan perkataan Al-Imam As-Sudi, perkataan Imam Sudi mana? Madama annahu ya'si fahuwa jahilun. Weh, pokoke wong niku lek sik maksiat sik bodoh. Lah saiki apa enek wong sing ora doyan maksiat? Wong maksiat niku enak. Enak apane? Yo enak rasane. Enak apane? Yo enak ambune. Enak apane? Yo enak sembarange. Jari sapa? Jarine menungso. Lah nyentune menungso niku dik bodoh. Nah, ya. Qala Ibnu Taimiyah, dawuh sapa Al-Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, wal maksudipun anna kulla asin, sak temene sapa sing berbuat maksiat. Ana sak temene kula saben-saben asin pelaku maksiat lillahi dumateng Allah, fahuwa mongko pelaku maksiat dumateng Allah iku jahilun wong yang BODOH. Lek diceluk goblok ora gelem diarani BODOH. Nggih. Walaupun nyuwun sewu labele Pak Guru, walaupun nyuwun sewu labele Prof, walaupun nyuwun sewu labele Kiai. Ya. Nah, kenapa ia disebut jahil? Ya, wa kullulan saben-saben khaifin wong sing wedi dumateng Allah
minhu saking Allah, fahuwa mongko utawi dheweke iku alimun alim mutiun ahli taat. Semua pelaku maksiat bodoh. Semua orang yang apa tadi? Takut kepada Allah, ya, maka dia adalah orang alim ahli taat. Apa yang dikatakan Syekhul Islam adalah baleni menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah, innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Dadi plek padha karo dawuh Allah taala, baleni Syekhul Islam. Inna manging pestine yaksha wedi Allah ing Allah min ibadihi saking kawulane Allah iku al ulama para ulama. Kalimat innama niku batasan, pembatas. Dadi sing wedi dhateng Allah taktil ulama, liyane ora. Ngoten nggih, kita terusaken. Nah, wa inna malan angin mestine yakunu diarani jahilan wong sing maksiat niku kok diarani wong bodoh. Wa inna manging pesine yakunu kok diarani wong sing berbuat maksiat niku jahilan wong sing bodoh. Mbuh kono dilokne bodoh gelem apa ora udu urusane. Nek kowe ora gelem dilokne bodoh aja berbuat maksiat. Jadi kita ulang malih. Wa inna ma angin mesti yakunu ana jahilan wong sing berbuat maksiat darani bodho linaksi khaufihi mergo kurang rasa wedine dumateng Allah. Linaksi mergo kalonge khaufi rasa wedine piyambake dumateng Allah taala. Sebab lau sekirane tama sampurno napa khaufuhu rasa wedine datang Allah lam yaksi ndak mungkin berbuat maksiat. Dados monggo awake dhewe niki manah niki digerayai. Wedimu yang Allah wis tenanan apa urung? Ya kok melipir-melipir goleki limpene menungso akhirnya berbuat maksiat, berarti wedimu yang mana Allah urung sampurna. Ngoten nggih. Nah, sebab napa sekirane sebab lau sekirane tama sampurna napa khaufu rasa wedine dumateng Allah nggih lam yaksi yakti orang bakal berbuat maksiat. Inilah petuah-petuah dari salaf pendahulu kita, sesepuh kita. Ya, mereka-mereka yang takut akan Allah, mereka-mereka yang tahu tentang keagungan Allah, tahu akan hak Allah Subhanahu wa taala. Ya, demikian. Wa minhu termasuk ugi qaulu Ibnu Mas'udin dawuhipun Abdullah bin Mas'ud Al-Huzali. Kafa cukup bi khasyatillahi wedimu marang Allah ilman sebagai ilmu. Dadi ilmu ki ndita lek sampean wis wedi nyang Allah berarti sampean wis oleh ilmu. Walaupun nyuwun sewu Al-Quran to apal nih ngarep teko mburi. Walaupun nyuwun sewu hadis wis to dadi nafasmu. Walaupun nyuwun sewu zikir wiridmu wis to cakne. Sekabehane thariqah muktabarah wis to amal nih. Ning wedimu marang Allah taala nyuwun sewu nun malah ndadekne sampean sesongar berbuat maksiat sakarepmu. Bahkan mungkin sebagian dari mereka aku ngono lek nenggak whisky neng bar sing tak ombe ngono dudu whisky lho le sing tak ombe banyu teko telaga Kautsar. Enten ngoten niku.
bagus kae. Lek ning kafe sing diombe dudu khamr, sing digombe banyu sing nyumber teko tlaga Kautsar. Wal iyadu billah. Ya, demikian. Ya, maka ini adalah merupakan bentuk kebodohan. Kula baleni malih. Dawuh Syekhul Islam, wa innama yakunu jahilan, kok diarani bodoh ki nyapa? Linaksi khaufihi, sebab berkurangi rasa wedine dumateng Allah. sebab lau sekirane sama neng atine neng intil-intile khaufuhu, nah ana rasa wedine minallah saking Allah, lam yaksi yakti ora bakal berbuat maksiat. Niki dawuhipun Syekhul Islam, lek ganing-ganing lek nderinding luar biasa. Nggih. Dan ini merupakan keistimewaan petuah salaf. Kalimatnya ringkes ning padet. Jari wong Jawa cekak tur aos. Napa maksudipun aos? Mentes. Ya, ora klontang-klonteng, ora dipahami. Itu ilmu falsafah. Nah, ya, demikian. Oh, ya. Sedikit lagi kita tutup setelah itu. Nah, wa minhu qaulu Ibnu Mas'udin, termasuk dawuhipun Abdullah bin Mas'ud Al-Ghazali radhiyallahu taala. Ya. Kafa bi khasyatillahi, kafa cukup bi khasyatillahi wedimu dateng Allah, ilman bukti ilmumu. Nggih. Wa kafalan cukup bil iltirari, kelawan sampean kapusan, billahi kelawan Allah, jahlan sebagai kebodohan. Diarani kapusan dengan Allah itu bagaimana? Rumangsane Allah Ta'ala Maha Pengampun. Lek Allah Ta'ala Maha Pengampun, berarti lek ngampuni Allah Ta'ala itu tidak berkurang kemuliaannya. Allah itu Maha Pengampun, Allah itu Maha Mulia. Karena Allah Maha Mulia, ngapura kaya aku ini beri ora kalong to kemuliaane. Akhirnya napa? Dia tak tutuk nih sik to lek blakrak. Omonganmu sing pertama bener, Kang. Ning teruse niku lho sing ndak tepat. Bener Allah Maha Mulya, kemuliaan Allah tidak berkurang walaupun sampean kaya ngopo terus Allah ngapura, tidak berkurang kemuliaan Allah. Tapi mana dalil yang menyatakan lek sampean blakro terus Allah Maha Pengampun? Ada enggak dalil yang menyatakan bahwa Allah akan mengampunimu? Ada enggak? Hah? Tak ada. Sehingga untuk berbicara tentang dalil-dalil janji-janji dan ancaman itu harus seimbang. Gak boleh memberatkan janji-janji, ancamannya dilekne. Niku keliru. Lek maca ayat kudu genep pepak cakep. Allah Ta'ala ndawahaken, nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna adabi huwal adabul alim. Nabi critakno, terangno, ibadi ing kawulan ingsun, ani sak temene ingsun, ana ya ingsun al-ghafur, zat sing maha pengampun, ar-rahim, zat sing maha welas asih. Titik, ndak oleh titik. Terus wa anna azabi, lan sak temene azabit ingsun, huwal azabul alim, azab yang pedih. Jadi kepedihan azab itu harus disertakan setelah menyebutkan keluasan rahmat dan ampunannya. Nah, kita terusakan. Lah wong kok ngugemi janji-janji ampunan, nglalekne dalil-dalil ancaman dan siksaan, maka itulah orang yang tertipu.
Dan itulah bentuk kebodohan. Sebab pintere mek gur ampunan tok sing diapale, ancamane dilaleni. Wadzalika kang mangkono iku mau, perhatikan, li anna tasawwural makhuf. Li anna sebab krana tasawwura wong niku iso nekakne gambaran al makhuf zat sing den medeni iku yujibu bisa ngakibataken al haraba minhu, lari dari Allah. Ketika Anda mampu menghadirkan keagungan Allah, kemuliaan Allah, ya, nah pedihnya azabnya akan membuahkan kepada kita lari dari azab Allah. Wa tasawwura al-mahbub, dan seorang menghadirkan gambaran kekasih yang dia cinta, yujibu talabahu, pasti akan membuahkan kita akan mencarinya. Sampean krungu enek jenenge katemi. Katemi ngono bunga desa Senggereng. Ya mbok menawa enek sing jenenge katemi lho ya. Ya. Dan Anda tahu dia siap menerima lamaran. Dan Anda tahu kesukaan katemi adalah begini, begini, dan begini. Pak Nasir, lek jenengan ngelamar sing tok gowo apa? Bu Nasir jangan-jangan itu yang jawab. Sing digawa ya apa sing disenengi? Katemi. Kenapa? Itu tadi, orang yang mampu menghadirkan gambaran keagungan zat yang ia cintai pasti akan berusaha mendekat, membawa hadiah, membawa yang disuka, dan seterusnya. Orang yang menghadirkan keagungan Allah, keagungan, ya azabnya, besarnya, pedihnya, siksanya, akan membuahkan lari darinya, berlindung darinya, mencari amal-amal yang bisa menyelamatkan darinya. Ora kok malah nglama, mergo jarine wis kadung disebut ngulama. Wallahu taala alam. Sampai titik nggih. Fa idza mongko ari kalane lam yahrub min hada, ora mlayu teko iki yang dia takuti. Walam yatlub hada, lan orang goleki iki yang dia cintai. Dalla iku kabeh duduhne ala annahu sak temene dheweke lam yatasawwarhu, durung bisa nggambaraken tentang keagungan Allah yang dia cinta, kemuliaan Allah Ta'ala yang dia takuti, tasawwuran taman, gambaran sing sampurna. Wong lek urung iso nggambani gambaran sing sampurna, berarti wong niku wong sing kenapa? Belum mampu menghadirkan keagungan Allah, belum mampu menghadirkan kemuliaannya, sehingga membuahkan kedekatan dia kepada Allah dan membuahkan lari dari azab dan siksanya. Sehingga ia pinta kepada Allah saat ia meminta, Allahumma inni as'aluka jannataka wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amal wa a'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amal. Demikian mudah-mudahan beberapa poin yang sudah kita bahas pada pagi yang diberkahi ini mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.